Divine Revelation TV. Pastor Charite. Kuva Imana irema ijuru n'isi ikarema n'ibintu byose birimwo, Imana yasize ukuganza kw'isi mu minwe ya Adamu. Twese turabizi yaremye umuntu yarema Adamu imuzanira ibintu byose ngo avyita amazina. Imana imaze kubisha mu minwe yiwe, Shetani yashibuye kuvyigarurira gute? Shetani muribuka yuko haje inzoka, yaje mu shusho y'inzoka ihenda Eva akora icyaha. Eva amaze gukora icyaha baca bibona bari gusa. Abantu benshi bari bumvira ngo nibibonye bari gusa bisiguye iki? Kwibona bari gusa no kuvuga bari bambaye ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana ni iki? Nukuganza kw'isi ibintu byose bari bafise byari mu minwe yabo. Hama Shetani amaze kubakoresha icyaha bakakora ikintu Imana yari yababujije. Bwa bwiza bw'Imana bwace bubavako no kuvuga ukuganza bari bafise hejuru y'ibintu byose Imana yari yabahaye mu kiganza byaciye bibavako bicaje mu minwe yande bija mu minwe ya Shetani. Hanyuma mu nyuma Imana yabaneje kwiyumvira ati none ko umuntu namuhaye kuganza ku bintu byose. Murazi Bibiliya mwese murayisoma, murazi mwitangurira Imana yamubwiye ati yaramuremye imushira hejuru y'ibintu byose kugira ngo abari we abiganza yongera abijere. Mu nyuma rero amaze gukora icyaha byaciye biva mu minwe yiwe bija mu minwe yande ya Shetani. Izo zose turabizi, ariko hariho guhishurwa kuri mu mutazi. Abantu biyumvira ngo ni impuzu zabavuye ko babona bari gusa byonyene. No kuvuga ibintu byose byari bafutse, ibintu byose bari baganza byabavuye ko kugeza naho bisanga nta kintu nakimwe basigaranye kuko byacije mu minwe ya Shetani. Shetani acaronka kuganza ku isi. Chitima mwumva ngo Yesu yaraje mu isi ngo amaze kuja kumusaranga ngo aje kuzimu ngo amwambura urufunguzo ngo ubu ni muzima. Ubwo rufunguzo mwambuye n'uruhe? Abantu benshi bari ibintu mutazi. Ari naje kukubwira uko ngaha turi kwino televiziyo yitwa Divine Revelation TV, ni kuvuga nihishurirwa ry'ijuru. Hari ibintu byinshi nzogusigurira ngaha muri Bibiliya utaratahura utazi, nanye nashoboye kubihishurirwa n'Imana, ibindi nkagenda byumva ku bakozi b'Imana Imana yashize hejuru ikabasiga amavuta. Rero urugero rufunguzo rw'ijuru mwumva ngo Yesu ngo yatse Shetani yaruronse cage kuri Adamu wa mbere, kuko muri Bibiliya dufise Adamu babiri. Turafise Adamu wa mbere ari we Adamu tuzi, turafise na Adamu wa kabiri ari we Yesu Kristo. Adamu wa mbere yari yarahawe urufunguzo n'Imana ngo aganze isi yose, aca ko icyaha biciye mu mugore, urufunguzo cyane cyararumwatse. Yesu amaze kuza gupfa ku musaraba niho yaciye amanuka kuzimu kugira ngo agarure urufunguzo mu minwe y'Imana. Ngaha hagati na hagati kuva kuri Adamu kuja kuri Yesu murabona hari kirekire cyahaciye. Hariho Imana ituma ba Mose, ituma abahanuzi ba Isaya, ba Eliya n'abandi, mugabo bose ntibashoboye gukora ikintu Imana yashaka ngo bashobore kugarura ubutware bw'Imana, kugarura kuganza kw'Imana ku isi. Ukuganza kw'Imana kwagomye muri ico, ukuganza kw'isi kwagomye mu ya Shetani. Nico gituma muzi yuko igihe Yesu yaca kubambwa yadugaye Shetani ku musozi aramubwira ngo iki gisagara cyose ino ubona ko isi bibereye ni ivyanje, ni wuna mukansenga ndabiguha. Byari byabaye Shetani ryari ko muzi byari muri Imana. Hariho abakristo benshi muja mu masengero musoma Bibiliya mugabo mutayitahura, aje bituma mukwiye kuza murankurikirana mugahana abandi ubu butumwa ngenda nanga kuri televiziyo kugira ngo mushobore gutahura Bibiliya mutahura n'ivyanditswe. Hajya Shetani yamuduganye ku munara w'ishengero akamwereka ngo niwamvuga mukansenga ngo ivyo ndabiguha. Byari mu minwe yiwe nivyo. Isi yose yaganzwe na Shetani. Nico gituma Yesu byamusavye yuko aza akaja kumusaraba kugira ngo agarure isi mu minwe y'Imana. Kubera igihe Adamu akoze icyaha nico kintu gituma nawe bivuze mu musiguro zeruka niho bakwigisha icyaha gitandukanya umuntu n'Imana. Rero Adamu amaze gukora icyaha bacatandukana n'Imana. Ivyo Imana yose yari yahaye Adamu ngo aganze byaciva mu minwe ya Adamu bica mu minwe ya Shetani. Sinzi kuri kunkurikira. Rero Shetani ico gihe murabona yuko hari kuri Adamu aravyara abana, icyaha cyace gitangura kuganza mu isi, avyara Abeli na Kaini baricana. Kaini yica Abeli, baraza imbere murabizi ku ruvyaro rwa Seti rwavuye kuri Adamu ingene vyakurikiranye. Tuze kuri Aburahamu, tuze kuri Loti murazi umwuzure, tuze kuri Aburahamu avyara Isaka avyara Yakobo na Esau. Murazi gene Yakobo yivye umugisha Esau, ariko Imana tinari ifise umugambi kuri Yakobo. Murabizi byose. Usomye ukashika kugeza kugere kugira Yesu azozira, usomye ukageza ku gihe Yesu azozira,
ntabwo habonetse umuntu yoshobora kugarura isi ngo isubire mu minwe y'Imana kuko yari yatanzwe na Adamu wa mbere. Ryo tuma Imana yacitanga Adamu wa kabiri mu butatu bwayo ikirukika umwana wayo Yesu Kristo avuka nk'umuntu kugira ngo ase n'umwe Adamu wa mbere. Muri kunyumva kuko iyaza gukiza isi ari nk'Imana ntivyari gukunda kuko isi yari yibwe ivuye mu mikono ya Adamu wa mbere ari we Adamu tuzi twese muri Bibiliya. Hayategeza Yesu kucaza yigire nk'umwana w'umuntu avuka ari nka Adamu wa kabiri azi nk'umwana w'umuntu kugira ngo ace muri ya procedure Adamu wa mbere yibwe mu isi ashobore kuyigarura. Cyo tuma amaze kuva ku musaraba afshikanye gusomye mu gitabo ca Yohana yavuze ati byose birarangiye. Zije byose birarangiye yarahirije gukora ikintu Imana yamutumye ngo yaciye amanuke kuzimu yambura imfunguzo shitani. Nico gituma ku isi rero n'ubu shitani si waganza haganza Imana. Divine Revelation TV. Pastor Charite.